Hello, nan dam cio hna maw? Hika hin Lungmili Post in nan kut kan tlaih hna i tuzaan hika hin bia kan ruah dingmi hi atu lio Facebook kan bang kau si ahcun tur ngaimi thawngpang kan theih ngaingaimi, kan rel ngaingaimi minung tampi nih kan lungthin ah kan lak ngaimi Israel le Hamas pakha buainak kongkau kha hika hin kan pa simi saya ti zong auh khawh si Reverend or the Reverend Dr. Hre Mang he biaruah ding kan i tim i tuzaan a chim dingmi hi mi tampi zong nih nan ngeih ngai lai i Mirang holh le Mirang sining Mirang ca rel kholomi ca zongah theih kau ngai ding ding si caah khan nan pawngkam nih an theih khawh cio nak ding khan ho cio paoh nih rak zamh khawh cio kha van zuam u ti kha kan sa van chim ta ka duh. Hika hin kan pa saya ti saya ti in auh ah hin a ṭha deuh la ting ka ruah le saya Hre Mang Reverend Dr. Hre Mang zong ti bantuk in Lungmili Cross na caan tampi na caan tit khawt lakah mipi nih theih an herh ko. Mipi nih hi ti bantuk in an theih ding si ko timi ruahchannak ngei bu te he hika hin Lungmili Post caan na kan piak caah na cung kan i lawm ti kha a hmasa van chim ka duh i hika hin a hmasa ah nangmah a konglam ka dang interview ahcun an theimi tampi an um ko lai sihmanhsehlaw hika hin Lungmili Post ah a voikhatnak bia kan ruah si. Nangmah nih na konglam Laitlang lei na khua lei zong ma si ah zuat na umnak zong si ah ma na siangkainak te zong kha mipi nih theih awk tlak ko tiah na ruahmi zong nangmah nih ka hin van chim law cun kan biaruahnak kha kan lenter ti ko lai. Okay, tuzan Lungmili Post pa Van Ni Lian nan dihlak in le a ngaitu vialte Bawi Khrih min cibai kan buk hna. Miphun zawnruahnak in mah bantukin atu atu lio i vawleicung tuanbia ah linsling te simi tampi Mirang ca Mirang holh rel kho lomi zong kan um kan Chinmi ah cun rel khomi zong caan pe kho lomi zong kan um lai. Mah cun kanmah Chinmi he a pehtlaimi zeidah um timi mipi zawnruahnak he nan tuahmi kha tampi ka lunglawm ngai. Cucaah kei zong na kan sawm ve caah ka lawm. Tawinak cun ka tuanbia kha cu si kanmah hi Falam peng ah a chuakmi ka si. Khuate khuahme te rak chuakmi ka si i high school Falam ah ka rak kai. Cun Hakha ka rak kai ṭhan i Hakha ongmi ka si. Cun Mandalay University rak kaimi ka si. 88 generation kan ti lai cu 88 hlan ah Mandalay rak kaimi buai lio ah kan rak chuak ve mi ka si. Cun Kachin ram lei zong ka rak kal bal i cun India ah khan Bible siang ka kai i siang kainak lei ah cun MTH BTH ka dih hnu in USA khan scholarship program in 2000 rak ra mi ka si. Ka rat hlan ah khan 99 ah 98 ah India khan nupi ka ngei. Nupi India fa pahnih kan ngei. Cun ngakchia lo te ka rak ra mi kan si. Kan fapa pahnih hi atu USA ah an um kanmah sinah. Ka nupi he ka fale he Indianapolis i ummi kan si. Cun USA khan political science sianginn rak dihmi ka si. New York State rak dihmi ka si. Cun ka dih khan Indiana University ah Public Administration ka rak cawng i Indiana State Government ah kum sarih rian ka rak ṭuan i mah hnu ah pastor ka ṭuanmi si. Cun pastor ka ṭuannak cu Falam Christian Church Indianapolis tiah kan ti i kan i Baptist kan si Southern Baptist Mirang lei ahcun cun Laimi ahcun CBNA kan ti Chin Baptist Association of America member kan si. Cun thil dang zeidah ka chim lai. Cun tu kha kanmah USA i election system ah school board kan ti lai cu. Kanmah Perry Chinmi 35,000 thong 30 thong a hrawng umnak ah siangngakchia hi sianginn 24 kan ngei kanmah district ah cun ngakchia thong 16 hrawng kan ngei Chinmi hi 5000 hrawng an si. Mah cu school board ah khan nikum kha election ka zuam ve. Kawlram i USA tuanbia ahcun election system ah a tel hmasa cem le thimi elected official kan ti lai cu Chinmi nih kan kan ngei ve tinak kha tlawmpal cu vun chap hrih sul ti. Thil dang cu mah zat kha si selaw ti si khawh chung kan kan umnak ah Chinmi pawl he pehtlai lengmang committee lei ah pehtlainak i a tel lengmang mi kha ka si ve ti kha tlawmpal ka chap chim duhmi si law cu zat cun ka za ka lawm. Kan i lawm. Na cawnnak si zongah, na rianṭuannak si zongah Laimi, kannih Laimi Chinmi nih bochan awk tlak taktak le mah bantukin tuanbia thar a ṭialtu pakhat dirhmun zong na si ti zong kha ka hin van chim ka duh i nai zuamnak cungah cawnnak lei i nai zuamnak cungah Pathian nih chawn chuah i ti bantuk miphun ca zongah ṭhathnemnak taktak na chuahpi ti kha ka hin keimah zong nih upatnak tampi Lungli Post lei in a kan pek ti zong kha hmailei na kalnak ding ca zong kha i zuam chin lengmang la i zuamnak in Pathian nih thluachuahnak kan pekmi cungah miphun ca ṭhathnemnak tampi sa ko ti kha van chim zong ka duh chih. Amen. A zeidang kong ah khan cun van kal loin atu zan tlangtar deuh in hika hin mi tampi nih theih kan duh bikmi le a van lar ngaimi zeiti set a si ti zong kan ruah awk kan theih cio khawh lomi kha tu ah khan kal usih law ani hnu tu ah biadang lei ah khikan a cawnnak lei kong hna cu caan um rih si le makha lei tu kan kal te lai i tuzan a tlangthlur deuh i ruah ding kan i timhmi cu Israel le Hamas buainak kongkau deuh kha si lai i caan a kan deih ṭhan si le America nih buainak nai hrawnghrang te i The Speaker of the House an chuahmi kongkau zong kha caan nih kan deih si le makha kha kan ruah lai. Cun mithar hna an thim maw ti zong kha si te lai i le Kawlram lei kha cu khi a hlei buang um si le biatawi ah zubui meicei hrawnghrang tein a ten zong kan ten te lai. Cun ho cio paoh nih hika hin ka pa nih saya pa nih a chimmi hi Theihfiang deuh le nai fian lo deuhnak um si ahcun biahalnak zong va tuah law hika zong hin kanmah nih hin hel khawh kan van zuam lai ti zong kha helpiak khawh kan van zuam lai ti zong kha van chim chih zong ka duh i atu kan va thawk dingmi cu Israel le Hamas hi zei bantuk ruang ah dah mah tluk tuk a summi raldohnak tiang hi a chuah i timi hi a chung deuh in na van purdah khawhmi ah chim awk ṭhami um a si. Hamas hi hodah an si ti si cun anih hi kum 1987 ah a chuakmi an si. I Egypt ram ah a rak ummi Muslim Brotherhood timi pawl he pehtlaimi an rak si. Anmah hi extremist taktak biaknak lei a pehtlaimi an si. An ruahnak khi a hnunglei tlaitu cu biaknak lei leader an si. Cun anih Palestine nih an rak chim lengmangmi cu Israel ram hi le Muslim ram pawl le Palestine pawl nih an chimmi cu Israel ram hi 1948 lawng ah UNO nih a serpiakmi an si. Hitler nih 60 million Jews a thah tikah mu. Mah tikah tlawmpal tuanbia kan vun chim ah khan kan i fiang deuh lai. Mah tik lawng ah khan Israel kha vawlei cungah ralzaam in a tlimi exile, refugee, immigrants in Israel ram timi um ti lo. 1947 ti Rom nih a hrawh hnu ah khan kum 1900 deng ram Israel timi ram um loin vawleicung a tlaumi an si. Mah kha UNO nih Israel ram vun ser ṭhan tikah Jewish pawl Europe ram in tampi an tlung ṭhan i an ram ah. Mah kha Muslim pawl nih an cohlang kho lo. Mah tikah khan he chatin Muslim pawl nih an doh. Israel independent 1940 an declare cangka in Muslim ram pawl nih an doh colhmi a si. Mah tin rak kal lengmang in Palestine Liberation Organization kha PLO kha a rak chuak i Yasser Arafat kha a hruaitu lengmang a rak si. Cun Yasser Arafat kha nih khan Israel ram hi cohlang in two state solution an ti lengmang mi kha Mirang holh in cu Israel ram a um lai i Palestine ram kha an um lai innpa an si lai timi kha Palestine leader Yasser Arafat a homi PLO pawl nih khan an cohlang kho ding kha Oslo Court zong a rak tuah. He chet vawleicung UNO le America zong nih Europe zong nih an buaipi hnawhmi kha rak si. Sinain annih tu Hamas pawl rak chuahnak cu Israel hi a um lo ti bak si ko tu tiang hi. Israel ram cu Israel timi hi tuanbia ah khi Israel taktak zong an si lo. Annih hi Mirang pawl, Western country pawl nih an serchommi si. Middle East Muslim pawl, Middle East pawl kha kanmah hrawh khawhnak dingah an sermi si ti kha puppet government country nation bantuk i an ruah lengmang mi si. Mah khi an biaknak lei zong pehtlaimi si, cun an ninganzi politics zong ah a si. Cutikah Hamas pawl nih cun 1987 ah an chuak i mah kha armed group an si. A thawkka te ahcun hriamtlaimi an si. Underground si i atu tiang khi USA, Canada le EU, European pawl nih khin Hamas cu terrorist tiah an timi a si. Terrorist organization ISIS bantuk, Al Qaeda bantuk in legal organization an cohlan lomi si. Mah nih Hamas nih an i timhmi cu atu tiang khi Israel ram hi hrawh ding si. Israel ram cu hrawh dih i ram pakhat anmah Muslim ram dirh ding kha Hamas a rak dirhtu pa nih a timhmi si. Israel ram hrawh dih tu Gaza le West Bank le Israel ram vialte khi Muslim ram pakhat ser i Palestine ram kha ser ding kha an i timhmi a si. Mah tikah tu Jerusalem khi kanmah Palestine khuapi a si tiah an chim lengmang mi a si. Mah ruangah cun Hamas pawl nih hin hriamtlai in Israel kha an do i atu nai ral a chuahnak zong kha amah an timhmi kha tu ni hin tiang mah ṭhiamṭhiam si ko. Mah le an i mah le an i remcaan paoh ah Israel kha hrawh khawh ding kha an i tim lengmang mi a si. Cucaah cun a hram cu a hnunglei a bia a hrampi cu Hamas pawl cu tu Gaza Strip kan ti lai i Israel ram i a hnunglei nitlaknak lei Egypt ramri lei ah khin ram hmete a si i ram hmete Palestine khi pahnih an um ti. West Bank timi cu Israel nichuahnak lei le te West Bank Gaza Strip cu Egypt ram lei a neihtu deuh kha an si. Mah nih Washington DC khuapi pakhat bantuk khi si, tluk khi si i hrawng khi si lai million 2 hrawng ummi an si. Mah khi Hamas pawl nih ni 2006 ah election ah khan an tei i mah khi an control mi si. Cucaah cun tu Palestine ram i West Bank khi a ngan deuhmi si i Jason Arafat a rak khomi Fatah organization pawl he kha cun PLO he cun an i do lengmang. Anmah chungah party a domi an si, power a cuhmi an si. An i timhmi cu Palestine ram dirh ding ah an i khat ko na tein ani Hamas pawl hi arm group hriamtlai zei bantuk zong a hmangmi, Palestine pawl ram kan dirh khawhnak le Israel hrawh khawhnak ding ahcun zei bantuk si zong ah kan hmang lai, kan tuah lai timi arm group pawl kha an si. Cucaah cun anmah hnunglei zate ni khan ruah lo pin surprise bakin an rak do i van lam ah khi parachute a zammi maw, van lei si a zammi he cun lawng tipi lei zong a rami zong an um, cun vawlei in a rak rami zong an um, cun rocket he an rak kah ciammam tikah rocket 4000 in 5000 hrawng kha zan khat zan bak ah an rak kah tikah khan Israel pawl kha anmah Yom Kippur puai cici cecen tuah lio si, cun festival kha an tuah lio si tikah ka khat hoina kha cu concert an tuah lio, mino tampi concert an tuah lio, mipi bak kha zeirel loin an kah tikah cu mipi 200 leng kha concert tuahnak ta khan thi timi si. Cun atu kha victim hostage an tlaihmi kha minung 100 hrawng maw si lai tiah an chimmi kha a si. Cucu a hram tu nai kan buai thawhnak si selaw a hnung lei ah kan vun chap chih lai cu. Vei ah atu an ral doh ning khan minung 100 hrawng zong an tlai ti si. Makha khan atu Israel nih an van tuk, an van lehrulnak van tuah tikah khan Benjamin zong nih khan timi cu an tamra pa kan ti lam cu makha zong khan kai thok ka lawng sari ti mi hi ral dohnak hi teh an ralkap thazaang ah Hamas le Israel ah hin teh an ralkap thazaang ah hin zei zeitluk thlan a thlau i zeitluk hrawng dah an si hnga timi khi van ta van chim awk ṭha. Israel cu atu hriamrei ṭhatnak ahcun a ṭha cemmi lei an ngeimi i nuclear bomb zong ngei lai timi si mu. Cucaah cun tahchunhawk ding cu um lo. Cucaah an i kah si cun Hamas cu an sung ko lai. Asinatein a biapimi cu zei si ti cun anih atu kha Washington DC bantuk one of the most density kan ti lai cu minung a hnawh i a hnawhmi bak an si tu i Gaza Strip khi a ram a hme tuk. Cu tikah khan ṭengka he kal khawh ding dih ding kha si lo. Mah tikah an luh dih tikah khan vanlawng zong in an kah tikah khan an dihlak in Hamas kha atu cu i declare war kan ti lai cu sitcinga Kawl holh in cu sitcinga an ti. An Prime Minister Benjamin Netanyahu nih khan an Israel nih Hamas cungah ral an phuan cang. An i doh cang tinak si. Mah tikah tu tampi kha 1500 hrawng maw target kan kah cang an ti. Building casualty zong tampi UN nih nihin tiang report an pek na cun tingkhat minung tingkhat 130 hrawng kha internally displaced an ti, umnak ngei lo ah an cang tiah an chim cang. Palestine pawl kha Gaza Strip i ummi. Cun atu kha an chimmi cu ground invasion kan ti lai cu. Hlan ah khan Gaza Strip kha mah Israel pawl nih Egypt sinin Six Day War ah an rak lakmi a si. Mah nu kha saupi Israel ralkap an rak um i atu kha ralkap an luh ṭhan lai timi kha an i tim cuahmah lio an si. Israel pawl nih minung tingthum kha reserve army pawl kha a auh dih hna i tu boundary ah luh colh ding khan ready an si dih cang. Tengka he army vialte kha. Cucaah Gaza Strip kha atu dirhmun ahcun Israel pawl nih an luh hnawh lai i an lak hrimhrim lai timi cu dirhmun cu a si. Mah tikah khan fak piin i kahnak um te lai tu tiang hi ahcun a um chin lengmang lai ning kha a si. Mah tikah nung tampi civilian an thi lai. Cun a poinak cu ram pakhat le pakhat i doh bantukin ralkap sakhan le sakhan, camp le camp i doh a si lo i Hamas pawl kha annih cu UN nih war protocol kan ti lai cu Israel ram an luh tik zongah khan ngakchia pitar putar zong an tlaih, civilian pawl kha an tlaih i tu paoh an thah hna. Mah bantuk khan atu Gaza Strip zongah Gaza ram chung zongah khan annih kha atu cu zin um ti cun mipi lakah an um dih. Mipi lakah an um dih tikah zeitihmanh in kha mipi thi lo ding khan tuah khawh a si lo. Mah kha a harnak kha a si. Mah tikah cun atu an i timhmi cu Hamas kha um ti lo i thah dih ding, ISIS a cianmi bantuk khan cimih ding kha an i timhmi a si. Mah tikah cun atu zeitluk in dah minung an thi te lai timi chim khawh si lo i fak piin i kahnak cu a um lai ti cu a fiang ko. Mah tikah atu hmanh ah khan tam tuk an thi i nihin ah Israel pawl nih an chim bantuk si cun Hamas ralkap kha 1500 hrawng kha a ruang an ser tiah an chim. Ani an rak luh tikah khan tui Israel le ti ram le Gaza Strip ramri khi pi 45 hrawng a sangmi kha bang in an kham dihmi si wall. Mah kha tengka he an rak hrawh le a chungah Israel ram chungah khan Hamas ralkap pawl tampi an rak lutmi kha atu cu Israel ralkap pawl nih tampi an thah i 1500 body kan char e tiah nihin ah khan an thanh. Mah tikah cun Israel pawl zong kha minung za le timi Israel ralkap zong an thi cang. A thimi kha nihin ah Israel civilian a thimi kha minung 1000 hrawng an si lai tiah a cheu nih agency nih zariat an ti, cheu nih 1000 hrawng an ti. 1000 hrawng cu tu kha minung 2000 leng kha hliampu zong an um a serious ngaimi zong kha an um rih tikah minung 86 hrawng ma very serious in dirhmun an si tiah an chim i cu tikah cun fak piin i kahnak kha cu a um rih ko lai tu hi dirhmun cu si. Cucaah Israel pawl zong kha 72 hour kha nithum 72 hours chung kha sumlam 72 chungah caah nan rawl ei ding ti rawl ei din vialte kha i chiah cio tiah Israel mipi vialte thawng an thanh ti tiah khan an chim mi si. Mah kha dirhmun tu fang dirhmun te cu latest ah keimah ka theih bik ban mi cu si. Si ahcun mi hi raldohnak cu amah ram hnih kap hnih karlak ah fak chinchin in a chuak lai i fawi ahcun a dai lo ding dirhmun kha van si tinak si. Le na biahram kan biahram deuh ah khan tuan deuh ah khan van kir usih law Hamas pawl nih hin atu Israel ram i ummi hi amah Israel mi taktak an si lo tiah lungthin an ngeihmi hi amah zumhnak le amah ruahnak le biaknak lei khin va sala si kaw amah nih an zumhmi taktak Israel mi taktak kan si a si an timi hna te amah Hamas lei nih Israel mi taktak cu mi hna an si timi te amah Muslim le biaknak biami khi an si ning. Khattele ah tuanbia kan zoh tikah ti anmah chimmi zong khi legitimacy i anmah dirhmun chim ahcun an chim khawhnak cu um ve. Zeiti cun tuak law kum thongkhat AD 70 in Israel cu ram an ngei ti lo cu mu. An hrawh dihmi a si. Rom nih a hrawh dihmi vawleicung ah an tlau, miphun tlau ti selaw ram a ngei ti lomi an si. Mah tikah khan atu i UNO nih a vun ser chommi independent a pek chommi a si. Mah an independent an ngah tikah khan Israel ram ah Israel mi kha million khat hmanh um lo cu. Laitlang miphun bantuk hrawng maw kan ti lai cu. Mah lawng kha an rak si. Mah ding ramdang in ai fu a rak lut a rak lut ṭhanmi lawngte kha an si tikah Muslim pawl nih le khika area pawl nih Palestine pawl nih hi mah hi Israel hi Israel taktak an si lo ee an serchommi si kanmah tu hi ram ngeitu si ti an timi zong kha khattelei khattelei kha an dirhmun kha dirkamh khawh ding kha a um veve kan ti lai cu. Cun Bible chung zongah kan hmuh khi te kum zeizat in nan lak lai timi cungah khan a mu ṭi an ta si lo mei. Ani khi Abraham nih sinah Pathian nih a pekmi ram zong kha Palestine pawl ram kan ti lai cu miphun min cu zen ti zongah khang pawl kha an si tikah kum thong khat ma kan kal lai kum zakhat ah ma kan kal lai maw AD 70 1948 ma kan kal lai mah cungah khan an muṭi. Mah tikah Muslim ram tampi nih khin tu Palestine ram bak a si Jerusalem khi kanmah Muslim ram si tiah an rak chimmi. Cun a hnulei ah khan AD 70 hnu ah Israel pawl kha zeimawzat cun rak um na tein atu Crusade War tiah kan rak chim tawnmi kha nan rak cawng ko lai ca zongah Crusade War pawl nih khan tu Israel ram vialte Muslim nih an rak lak dih cu. An rak lak dih tikah tu Domino Rock timi tu Muslim temple nganpi Temple Mount timi ah Solomon siangpahrang nih biakinn a sak saknak temple a rak saknak tlang ah khin Muslim pawl nih an temple nganpi ummi khi mu sui color i a ummi khi mah khi anmah hnu ah Muslim pawl nih an rak chim ning cun Muslim biaknak ah a biapi cemmi pathumnak hrawng a si cu mah khi ti temple khi. Mah tikah cun kanmah khuapi khi Jerusalem a si an ti pengmi zong khi. Cun Jerusalem zong kha atu ti UNO zong nih khin Israel kha ram independent state of Israel rak ser tikah tu Jerusalem cu UNO control rak chiah cu Israel ta zong si lo Palestinian ta zong si lo UNO nih direct control in a rak chiah. Mah ti a hnu lei ah Israel rak ṭhawng chin lengmang tik Israel nih capital Israel capital Jerusalem a si tiah an rak ti. Cun Israel nih khan an capital kha Tel Aviv lengmang kha rak si cu. Mah tikah Donald Trump nih Israel capital cu Jerusalem si tiah a phuanmi zong kha vawleicung ram tampi nih Jerusalem cu Israel capital ti an cohlangmi si lo cu. Mah tikah khan atu i an buainak kha Palestine pawl nih hi Israel ram cu kanmah ram an si an timi kha tuanbia saupi a pehtlaimi a ummi a si. Mah tikah anmah lei dirhmun in zoh si ahcun anmah an chimmi zong kha anmah lei i hmuh ning ahcun a hman a hmannak zong kha um ve mi si. Cun khattelei ah Israel lei dirhmun zong kha a hmannak um ve. Mah ti a si tikah khan politics kha a si tikah cun khi online ca an ṭialmi le an chimmi tampi zong khi khattelei nih an chim ah khattelei sudong lawng chim lai, khattelei an chim khattelei lawng chim tikah khan bia khi a lai taktak khi theih har ngaimi a si. Asinain legally kan ti lai cu upadi yan international upadi yan cu UNO nih zeitindah ram pakhat i ram si tiah kan cohlan khawh ding cu UNO nih UN nih a cohlanmi kha kan cohlan lo a si ahcun i a ṭhawngṭhawng a tai a cakcak a ṭhawngṭhawng nih khan a kan tai lai i ram a dirh lai lengmang lai khualan tuanbia bantuk kha rak si ko lai cu ti. Tu amah ram vialte khi Ottoman Empire rak si. Ottoman Empire nih rak control i mah hnu ah British Empire nih a vun hrawh tikah cun British nih a rak lak i Israel tu i ka Palestine ram vialte khi British ram kut in atu Israel ram khin rak dirhmi a si. Mah tikah khan Muslim pawl nih an ṭan hnawhchanmi zong kha tuanbia an zoh tikah mah hi kanmah ram a si, kanmah hi mah pawl hi miphun hi Israel Jews taktak zong an si lo ee ti an timi khi ti khawhnak zong an ngei ve natein khatilei ah anmah Jews pawl nih cun atu anih khi an tlau lonak cu khoika an phan zongah an biaknak khi an thlau lo. Cun an nunphung kan ti lai cu cheu cu very strictly an ngei. Cun a tlaumi zong America zongah million in tampi New York hmanh ah khin a million Jews an um. Sihmanhsehlaw Jews bantuk in nunphung zong hmang ti lo natein Jews blood kan si timi cu tampi nih an i theih ko. Jewish community Indianapolis zongah Jewish community center nganpi um cun Jewish hospital, Jewish caucus an ngei. hram fekpi vawleicung ah khin USA zong kha an rak ngei rihmi si. Mah tikah khin khatalei ah Muslim lei nih le Palestine lei nih an chimmi zong khi anmah lei suhdong kan ti lai cu hmuhnak ahcun kan hmaan bak ti an chim theinak zong kha historical khi khatalei khatalei dirhmun ah khin al i al khawh ding dirhmun khi a si peng ko tiah ruahnak chim khawhnak zong um. Sinain UNO nih a chimmi kha kan cohlan khawh a si ahcun Israel cu miphun pakhat an si, an ram khi tuanbia Bible ding tein kan zoh si ahcun Israel ram bak si ko. Ke kum thong thong in a rau cangmi si Israel ta si Jerusalem le a area ram pawl khi Pathian nih Israel miphun pawl sinah pekmi ti kha kan i Christian perspective zong seh legal perspective kan chim zong ah seh cu a sinak cu si ko. Si a ṭha tuk na van chimmi chungah UN nih a pawngkam ram nih hin Hamas te hna zong nih UN nih ram ah rak comi hi an cohlan khawh lo ruang mah bantuk raldohnak le tuk a chummi tiang in thil chuahmi hi si tinak kha van lang le van fiang ngai. Le Hamas hi mi hi bantuk a si tikah Israel va luhhnawh i minung tiang an tlaih i khi bantuk zohchia khan hru in minung tiang liangle in motor hnulei tiang hna khan khi an tuahmi hna kha tam ngai. Naitin zong an timi hna cu Israel lei zong kha ṭhihpheinak kan ummi cu mihin Israel nih Hamas na van tuk lehrulnak na tuahmi hi na ngol lo si ahcun ni minung zakhat hrawng kan tlaihmi hi voi record le aw lak te hna zong si ah video zeihnak in kan thahnak hna kan nawnnak zong kan van kuat lai ti tiang kan ti le Benjamin zong ka thok ka lawng sari ti kha a ba dang lih lo khan ta khan ti tikah khan ṭihnung ngai le buai ngai ning kha chuak le mi bantuk ah an pawngkam ram Israel hi a rak dir ontu le zeitik ah ti khin a rak zuan hnawh le a dirkamh mei ah a rak bawh ciomi an tam tikah hin an pawngkam ram hna nih hin Israel nam dih i khi buainak fakpi tiang khi an pawngkam ram ti pi tiang khi Syria tiang hna khin Iran tiang hna khin van chuah hnawh ding khi a si te hnga a si te la ti khin nangmah hna nih na ruat ma le amah pahnih buainak lawng hin tihin sila le dih te ko la tihin dah na ruah? Vawleicung politic kha chim khawh cu a har ngai. Sinain atu an i pehtlaihmi cangmi cu Hezbollah zong kha nih ramdang in an rak kah ve ti. Lebanon ram chung ihsin Israel ram ah khan rak kai bomb rocket zeimawzat an rak kap. Cun atu Muslim ram pawl nih cun Hamas kha Palestine pawl kan dirkamh timi kha an chim lengmang mi si ko. Tu Iran ram ah cun tu i Hamas pawl kha celebration an rak tuah cu Hamas pawl nih Israel pawl an thah khawhmi kha Iran ram ah cun an politician leader pawl le Congress an Parliament House kan ti lai cu an hruaitu pawl zong kha celebration an rak tuah i lamcung zongah Hamas pawl kha they are successful tiah an ruahmi si. Jews an thah khawhmi kha. Cun tu Turkey zong nih khan rak chim an hotu an hruaitu pa zong nih khan rak chimmi cu American pawl i rawlh hlah mah cun an ti. Cun Putin zong nih rak chim tlawmpal kha rak chim ve. American pawl i rawlh hlah an ti. Cun Saudi Arabia zong nih Palestine pawl cu kan dirkammi si. Muslim ram pawl nih cun an chim ko cu. An lung a fak kan ti lai cu Palestine pawl an fak tikah an dirkammi a si. Cun khatalei ah American President nih cun Israel pawl kha kan dirkamh hna tiah a chim i in case thil pakhat a can sual ah tiah American vanlawng te tinbaw lawng raltuknak lawng nganpi zong kha Mediterranean Sea lei ah khan a kuat cang i midang an i rolh sual ahcun Iran hoi hna kha an i rolh cikcek si ahcun American kha chikkhat te aa lut colh ko lai. Cucu dirhmun cu si. Sinain atu kha amah Hezbollah nih Israel an kahnak in Iran tel maw tel lo ti kha tu investigation tuah cuahmah lio mi si. Iran nih cu kan tel lo tiah an chim. Cun Hezbollah cu Iran pawl nih an support mi si, sponsor an tuah mi si. Hi ka i news media pakhat nih tial ning ahcun open nih an tial mi ahcun kum fatin te 50 million or million zeimawzat khi an bawm lengmang mi si Hezbollah khi. Ti Iran nih open nih a bawmh mi hna an si. Cun training tampi khi a pek hna ti an chim. Ti Iran ram ah an kal i Hezbollah pawl kha military training an pek hna. Cun rocket sernak ding zong kha technology bantuk kha an pek hna. Mah tikah khan tampi bawmtu behind a um. Sinain specifically in atu i Israel an kahnak khan Iran pawl khan tel maw tel lo timi cu atu tiang letpu le chet Kawl holh in cu letpu le chet kan ti lai cu an kawl cuahmah lio a si. Mah tikah atu ramdang kha an i tel lai maw timi kan zoh tikah cun atu tel khomi cu an si ko. Sinatein atu tiang ahcun ramdang kha tel ding dirhmun cu a lut ding kha an um rih lo nihin tiang ahcun. I khattelei ah tu Gaza Strip kha fak tuk in a vun nuai i a va luh hnawh tikah minung tampi Palestine pawl an vun thih tikah Muslim ram kha um kho ti loin kut an thlak sual cucun American nih khan a bawmh colh ko lai. Cun Israel ram ah dirkamh tiah cun military in an tel lo zongah a dirkamhtu ahcun atu America nih a dirkamh, European pawl zong nih an dirkamh, French pawl le European Union zong nih khan tu Hamas hi terrorist organization tiah an timi si. India zong nih PM Modi zong nih rak chim ve, Israel pawl kan dirkamh tiah chim ve, Canada zong nih an chim. I vawleicung nih ram nganpi pawl nih khan atu terrorist organization ka cu ISIS bantuk phunphai i an cawlcang ning kha hohmanh nih accept khawh si lo. An pom cohlan khawh lomi si Hamas nih an cawlcang ning Israel pawl an thah ning hoihna kha. Amah belte cu Israel kha fak tuk in Israel nih Gaza Palestine pawl a tuk ṭhan tikah cun Muslim ram pawl nih khan an lung a fah tikah mah kha ram pawngkam minung kha zeimawzat cu i tel khawhnak thil a karh khomi kha ral i kahnak kha a karh khomi cu sinain atu tiang ruahnak ahcun a karh men lai lo tiah ruahnak cu keimah ruahnak pumpak ruahnak cu a um deuh. Sinain kangkau a karh khomi kha a si peng. A bia in cu a hnunglei ahcun an tel peng ti kha theih awk si ko. Cun atu Hamas president an hotu pa zong hi tu Qatar ah um ti a si mu. Qatar lei nih khan tu ti hostage nan tlaihmi kha nan thlah hau tiah zongah an rak chim e ti bantuk kha ti information nih hin ah kha news pakhat zong nih an rak chim i cucaah cun atu kha i pawngkam ram he khan i dohnak kha thil a chuak khomi cu sinatein atu tiang ah cun nihin tiang cu ahohmanh ramdang kha a lut lai timi cu a um rih lo i Hezbollah kha cu an tapung Iran nih sponsor mi ṭhiamṭhiam an si. Terrorist organization tiah an timi ṭhiamṭhiam si Hezbollah kha Hamas bantuk an si. Lebanon ram ah um an si. Khan nih khan Israel ram kha rocket zeimawzat an rak kah i Israel nih a kap ṭhan i Hezbollah ralkap pathum hrawng cu an thi tiah an chim. Mah dirhmun kha tu tiang cu si i ramdang kha biatak tein an lut lai maw? Six Day War ti bantuk le independent ngah le Muslim pawl i an luhhnawh bantuk kha cu a si men lai lo dah ka ti tu tiang ahcun nihin tiang cu um rih lo mu. Si si si. Tu chimmi zong cu ho cio paoh nih amah kan siapa nih a hmuh ning le nio a van rel ning in khan a hmuh in a chim ve mi si le hmailei kong kha cu hmanh nih chim awk cio ṭha lo le atu tiang a ruah ning ah cun fak ngai khin a dang lei khin cun a chuak ding kha van chim lo i tlawmpal cun hang ngam deuh le tihin van hel chih ka duh rih mi cu American president an ṭuan i khatalei kam kelh lei pawl nih left wing pawl nih an ti deuh nih an ṭuan ah hin Muslim hi an lor deuh ngai in a lang. Obama chan lio zong khan ISIS tiang tiang hna kha chuak cun Trump a van chuak i caan a dih khi a lo bantuk khan an um le atu zong hi Biden nih van tlaih ṭhan i a van puang hoi ti khin si le mi hi a chunglei ah tawsawhtu hi an hnulei a dirkamtu anmah lila hna an sang hnga maw zei bantuk ruangah thla mi bantuk khi a van a ton khen ning deuh khi van chim awk ṭha maw? An ti tawn cu America nih strong leader an ti ti. I fak deuh in atu a cawlcang khomi kha an herh kan ti lai cu. A nem deuh kan ti lai President Biden cu a nem deuh ruangah si hnga maw? Zei ruangah dah tu an buai timi kha cu expert ke zong kha ka chim cia bantukin expert ka si lo di mah bantuk kha. Expert pawl nih an chim si cun mah thei taktak i chim dih kha cu an um kho lai lo ka zum lo ti. Zei ruangah dah Democrat Liberal tu atu Democrat le Republican president tuan tikah maw president a strong lo tikah vawleicung politic kha zeitluk in dah aa thlen timi cu a thlen timi cu a fiang ko. Hika America ram bianabia Ronald Reagan um lio ah ti Gorbachev kha fak pin a challenge Gorbachev tear down the wall Berlin Wall kha a rak a rak timi pawl zong kha biachimmi zong kha nan a ngai mi zong nan um ko lai. Cun President Donald Trump kha anih khi a hre cem nih hruh phunphai in an chim tawn i cunaten hruh ralṭhat in ralṭha ve mi si ko cu ti khat le ah Cun Muslim ram hoi hna a va tlawng i Saudi Arabia khan an rak hmuah ning hoi hna khan an zoh si cun khuaruahhar si Muslim siangpahrang bantuk in rak hmuahmi si. E, cu tikah khin nika American president kha a strong i ralṭha ngai thil bia chim ngammi le a tuah taktak ding a si ahcun Muslim ram ah underground le hi ti to terrorist organization movement zong kha tampi cu aa pehtlaimi um ko lai tiah ruahnak ka ngei. An lor deuh kan ti lai cu. I asinain zeitluk in dah amah president American president cawlcang ning ruangah hin i tu i Muslim ram i underground siseh cun te ram buainak tete khi a chuak timi kha chim khawh taktak zei cakci dah a si hnga ti cu ka chim kho ve lo ti. Sinain tu Abraham Accord tiah President Trump lio ah khan ti remdaihnak kha an rak sermi kha Muslim ram he an rak sermi um. Cun atu Qatar ti bantuk UAE ti bantuk khan an rak sign mi zong um Israel he cohlang ding peaceful relationship build up ding kha tu Saudi Arabia he khan dirh ding kha an tim cuahmah lio mi si. I a rau hlan ah Saudi Arabia le Israel kha sign le hmat peaceful agreement kan ti lai cu khat le khat i recognize i pek i i pehtlaihnak ṭha te ser ding kha Abraham Accord ding khan kal ding kha an i timmi um ni. Mah kha tu Iran pawl nih an duh lo e tiah cumi ruangah khan tu Iran pawl nih an hmanmi Hezbollah pawl kha hmangin Hamas pawl kha hmangin tu Israel ram kha an kahmi zong a si kho e tiah an chim. Mah tiah Muslim ram khi kan nih cun Muslim pakhat ah kan hei ruah tawn i anmah chung khi he chet an i doh ve i tu Iran nih minung an ngei ve cun Saudi Arabia lei nih khi minung an ngei ve. Atu ani Saudi Arabia khi Sunni Muslim an si, Iran khi Shia Muslim an si. Mah pahnih khi Muslim ah he chet chung lei ah biaknak lei ruangah i dohmi an si. Cutikah biaknak lei nih political khi Muslim ram cu influence fak piin a ngei tikah mah khin tu tutan buainak zong khi anmah Sunni le Shia karlak ah i buainak ruangah khan tu Israel le Saudi Arabia peace treaty pakhat an ser lai ding kha an duh lo ruangah Iran pawl nih i Hamas pawl hmangin Israel kha a kahtermi si hnga maw tiah an chimmi lenmi zong cu um. Asinain mah hi tutan i surprise attack an tuahmi cu well plan a kum zeimawzat in plan an tuah ciami si lai ti cu expert zong nih an chim ko. Zeiticun training kha specific training zong an kai dih. Tu mizan ti ni lawngah kan kap cang lai ti an tuahmi si loin well train taktak in training fakpi a rak lak cangmi si ti kha cun theih ko. CCC parachute te hna an zuang i makha bantuk te hna an ral doh dan kha a mak ngai le chanthar sining kal ning kha an van kal ngai le timh ciammam tein an rak i tim ko ti kha a van lang pah. Cun mi zuat lei kongkau ding phun khi van hel ning law mi hi kap hnih buainak ruang ah hin American ahhin mibu tlonlennak hna khi caan ah Muslim mah bantuk buainak um tikah hin American zong ah hin chawva ah hin ṭihnung ngai khin kan um tawn. Mibu um hna khi kan ngam tawn hna lo. Le mi hi tiang hi teh American zong ah khin Inn Raang pi hmai ah khan Biden veinak ding ah khan amah Jew le an va au ve. Cun Jew pawl zong kha an va au. Cun amah Palestine zong kha an va au le an aunak an vai tong bal le amah zong kha fak ngai in an vuan hna. Makha news zong khan kan hmuh tikah khan mi hi zong hi American tiang in effect hna a lut kho mi sama zeitin nangmah hna nih Si atu di an cawlcang ning kha Hamas an cawlcang ning kha a ṭhat lo tikah terrorist phunphai an cawlcang ning cu vawleicung nih an condemn dihmi si. Asinain Palestine ṭanhtu pawl nih an chimmi cu Israel nih Palestine ram kha a uk peng caah occupy a si caah an thinhung i an ti khawhmi an tuah mi si tiah a ṭanhtu pawl nih an ṭan ṭhiamṭhiam. Mah tikah atu tension kha atu tu Chicago ti bantuk, New York, San Francisco ti bantuk maw LA maw sandahpiah protest a tuahmi Palestine liam a ṭanhtu an um. Cun Jewish le Israel le ṭanhtu zong an um. Mah public mipi lakah khan a tension kha tampi impact cu um ti cu fiang ko. Tu Australia lei zongah um, Europe ram lei zongah protest an tuah. Palestine freedom caah protest tuahmi an um. Mah tikah cun atu zeimawcin tu 9/11 a um zong ah khan hika Muslim pawl ca cun a fak a har ngai ti si cu ti. A cheu ca maw dihlak ca cu si lo nain discrimination le i huatnak Muslim ram i ram i huatnak ti bantuk kha a um khomi si. Atu zong cu zeimacin cu a um khomi thil kha a si ko nain zeitluk in dah impact mung lai timi cu kan chim kho lo nain social tension kha Muslim le Jewish pawl karlak kha cun Jews a huatu pawl hna nih Israel ram kha an huanak zong kha a kai chin lengmang khomi si. Tu media kha cak tuk fawn tikah tu fak pin media campaign an tuah ṭhan lai. Ti Israel nih ngakchia a kah tikah ngakchia thimi hoi hna le mah nih khin mi lungthi tampi cu a hrawh ko lai. Negative in tampi vawleicung mipi lungthin cu a hrawh lai ti cu fiang tein chim khomi a si. Cun economic impact ahcun atu ni hin tiah khan oil price kha 4% hrawng kai cang ti si. Cucaah cun America ram zong khan gas kha man cu a kai khomi si ka maw. Middle East ah ral a buai paoh cun USA lei zong kan gas man kha rak kai ve lengmang i economic impact zong kha um ko lai. Cun Ukraine ah ral buai tik zong ah khan hika economic impact a cu vawleicung ah hnor bantuk kha atu Palestine le Israel buainak zong ah khan zeimawcin cu gas price ti bantuk kha a cang a kaimi a um khomi si. Dollar price zong kha aa thlen tuk i global security market kan ti lai cu stock market khan a ṭet ciak khi ral a buai paoh khin a um lengmang mi si ko. Social tension zong cu um ko lai cu a fiang ko. Si lawm. Khati Israel buainak kongkau i a chuah tik poah ahhin tam nawn kan biaknak lei hi zong in Jerusalem cu Khrihfami si zong ah amah Muslim lei zong si ah biapi ngai in Israel chung a ummi si tikah hin biapi ngai khin kan ruah cio. An buai tikah hin mipi hi kan thinphang cio le cheukhat zong nih hin Khrihfami le Muslim a dohnak a chuak lai i ralpi pathumnak tiang hi a chuak lai ti tiang zong hi a ruatmi zong an um kho. Kan um kho. Cucun siloin biaknak lei zong in hlimlau deuh zong nih hin caan donghnak a nai ko cang ti lei khin lak i chim hi um tawn mah bantuk caan ah hin mihi kong hen te nangmah nih na ruah ning hi kan langhter awk. Si caan donghnak cu Bawi sunu chim bantukin a caan cu hohmanh kan chim kho lo natein vawleicung tuanbia kan zoh tikah atu Bawi sunu chimmi ral an i doh lai ti bantuk a chimmi vialte khi Matthai 25 rak chim cang ti. Cun Ezekiel chung zong rak chim. Itu Israel ram khi Gog and Magog war ti bantuk Armageddon war ti bantuk kha Bible chung rak chimmi kha a phan te lai tiah scholar pawl nih an zummi si. Mah tikah Third World War ahcun tu Revelation a chimmi hna cu 2/3 of the world population kha vawleicung i population then thum i then khat kha then hnih maw then khat dah si a thi lai timi um kha a billion minung kha an thi lai tinak si cu. So nuclear war kha um silo tu cu khoika zongah a billion minung kha thi khawh si cu mu. E atu kha vawleicung ral cu a chuak te lai ti cu ho zong nih an zum ko lai. Cun Israel ram hi kan Bible chungah kan chim ding Bawi Jesuh kha van ah a kai tikah hi vancungmi nih a chimmi kha hi nan hmuhnak ṭhiamṭhiam ah hin Bawi Jesuh ra ṭhan lai tiah rak chim si lo mei? Tu Olive tlang ah khan rak kir ṭhan lai tiah Bible nih a chim. Mah tikah Bawi Jesuh rat ṭhannak dingah Israel ram hi Israel ram tiah a um ṭhan ding kha herhmi a si. Cucaah Bible tuanbia chimmi kha tu tat temple zong kha um te lai timi khi Bible prophecy rak um cangmi a si. Cucaah cun tu khi temple khi an sak ṭhannak ding ahcun tui Dome of the Rock ah khin an sak ṭhan ding ahcun tui Dome of the Rock khi a pawngkam an sak lai maw mah khin hrawh dih te lai maw? Asilo ahcun atu a cheu nih an chimmi cu Jerusalem temple a hmun taktak hi khika ciah Dome of the Rock an timi khi si loin kaa dang deuh tu a si tiah chimtu zong an um. Cun Israel ah Temple Institute timi pawl nih khin atu khi Israel ram ah temple saknak dingah zeizong vialte architect design pawl khi a tuah cuahmah lio mi fundraising zong an tuah. Cun khi zeimaw chungah thil chiah ding zong khi a tuahtu an rak um cang. Mah ca cun tuak to law kum 1900 deng kha Israel ram um ti lomi kha Bawi rat ṭhan ding Israel ram hi um hrimhrim lai timi Bible nih sim ciami kha a um ṭhanmi khuaruahhar ngai si ko lo mei. Vawleicung miphun kum 1900 a tlau cangmi ram pakhat chuak ṭhan timi cu thil a si kho lomi bantuk si cu. Mah tikah tu caan vawleicung donghnak ding ah cu Israel ram ah um lai, tatṭen pa zong um te lai timi khi chim khawm a si. Cun mah tatṭen pawl kha tu chan ahcun building pakhat sak cu tu pandemic hoi hna ahcun Chinese pawl nih khan nihra sungah khan sizung ngan pipi in sak dih colh cu mu. Nithum nili chungah building pakhat cun dih ko cu. Mah tikah temple pakhat sak kha tu chan ahcun fawi te si cang ko lai. Hlan bantuk i kum sawm, kum sawm, kum hra, kum hra, kum 20 biakinn sak hau ti lo. Mah tikah khan tu biakinn saknak khawhnak ding ahcun Israel pawl an ram an ngeih hau. Cun temple hmun ah khan temple sak khawhnak ding kha dirhmun ah an dir cang. So mah belte cu Dome of the Rock umnak ah khin temple an sak lai maw sak lai lo timi tu kha a si. Cun ral a buai te lai. Armageddon in ral a hnut donghnak Israel pawl kha vawleicung nih an huat lai timi kha a chim ciami a si. Cun an i lungrualnak cu a ti. Sam zong ah a ṭialmi kha maw Sam 86 zong ah a ṭialmi cu an i lungrualnak cu Israel Pathian miphun hrawh ding lawng ah khan lungrualnak si tiah a ṭial. Pathian i thimmi miphun kha an doh lai. An lungrualnak cu Pathian i thimmi miphun dohnak ding lawng ah khan an lungrualnak si tiah an chim. Mah cu tu Muslim vialte khi an lungrualnak cem cu Israel hrawh ding ah khan lungrual an si. Anmah le mah khin an lungrual lo cu. Sunni le Shia zong khin an lungrual kho lo sinain Israel hrawh ding ah cun an lungrual dih. Cun UNO zong nih khin Human Rights Council nih khin ti nan du record ka zoh te law UNO Human Rights Council nih khin Middle East resolution an tuahmi khin against Israel khi tam cem ti si. Cucaah European ram zong khi tampi tui Muslim lawng si lo Israel anti-Israel, anti-Zion Semitism timi khi tampi an um cu. Cucaah cun Israel kha huatnak khi a ṭhang chin lengmang lai tiah Bible chim ciami cu. Cucaah cun Israel kha an doh lai. Cun a dohtu ding kha Israel chaklei ram an si lai tiah a chim. Chaklei ram cu tu Turkey nih khin Israel khi a huat tuk ve cu mu. Turkey um, Iran khi chaklei ram si. Cun Iran cu tu Russia nih a minung a si. Tu vawlei cungah ideological conflict tu pahnih kan hmuhmi cu fakpi i doh khawhnak cu economic nakin ideological foundation kha si cu. Tu Russia le China communism ah an dir ṭi ti. Russia le China khi a dir ṭi mi an si peng. Cun a lakah Iran khi anmah le ṭang mi an si. Cun biaknak lei ah cun tu Muslim country pawl nih khin tu communist le man saih cang cu. Muslim ram pawl nih khin kan i Western democracy hi cu an huat cu an duh lo cu. Cu za tu tunai te zong ah Hamas nih Israel an kah hnu minung mazat an thah thong khat deng an thih lio ah khan Iran ram i an president pawl Iran ram i an hruaitu pawl an batei council an mipi parliament bak ah khan dead to America, dead to Israel celebration an tuah. Hamas kha good job Hamas tiah an ti bak cu. Mah kha publicly international bak an au hnawm si. Mah tikah cun mah kan zoh tikah atu a kal cuahmah liomi cu atu Ukraine le Russia ral ah hin Western pawl nih fak piin Ukraine an dar an dirkamh tikah China Russia nih cun America cungah cun a khem a ci kan ti lai ko holland cu a thin hung bak ko cu. China le America hi tu hi bring up war an ti lengmang ral i kahnak ding dirhmun ah Taiwan kong ah he siseh economic zong ah siseh policy ah siseh China le America cu a doh teng lengmang mi an politician zong nih khin a herh lo tiang bia an chim lengmang cu American zong khi kan ral ngam cem cu China ti bantuk kan ral ngan cem cu Russia si ban ti bantuk an biachim ning zong khi Western zong khi an ban dih hlei lo mu. Cucaah vawleicung tuanbia kan zoh tikah fakpi i dohnak khatte vawlei cungah hin tu Russia pawl le China pawl nih khin American hi um ti hlah seh an duh deuh men lai. Israel Muslim pawl nih Israel hi um ti lomi Iran president zong nih rak chim bal kha. Vawlei cung hi Israel um ti lomi vawlei cungah kan phan te lai timi kha rak chim UN General Assembly bak ah rak chimmi si cu. Mah tluk in anih nih khin Israel ram hi um ti hlah seh, eliminate vawleicung map in kan hrawh dih lai timi kha an rak kalpi mi si. Cucu Bible he kan chim a si ahcun caan hnunung lei ahcun Israel kha mi nih an huat chin lengmang lai. Cun Israel kha thei theikung bantuk i tahchunhnak chim ka mu. Theikung kha a hnah a cor i a ṭhan si ahcun ṭhal kha a naih cang bantukin caan donghnak a naih cang ti kha nan theih lai tiah a chimmi kha mu. Mah tik Israel kha tu kum 70 lawng a si. Kum 70 cu vawlei cungah bup ti a ṭhang i nuclear bomb zong a ngei cang tiah an chimmi si mu. Cun Israel ram kha 1940 ah ram abandoned land bantuk i ramcar sifa zeihmanh an ram khi a lin fawn te theset rawn bantuk si cu. abandon len bantuk a simi kha atu ahcun he chet education an fim tikah technology le vawlei cungah top an si. Cun agriculture lei ah top an si cu. Atu khi Muslim ram ah khin Middle East ram ah khin agriculture product ti sapi thuan nan pawl khi ti nan pawl khi an zuar kho cu. Mah tluk i ṭhangcho mi an si. Chim duhmi cu tongnak ah Israel ram kha an ṭhang lai. Cun vawleicung ram nih an huat lai, an bor lai, an doh te lai timi cu Bible a chim cia a si. Mah bang te cu atu lawng atu ah hin a phan colh lai maw timi cu keimah pumpak ruahnak cu chim zong chim kha a herh lem lo ka ti. Sinain tu kan i Laimi nih ral pakhat a buai tikah vawleicung a dong cang lai ti bantuk ruahnak kan ngeih tuk ding khi cu si lem lo. Zeitik caan zong ah zumnak lei ah ready peng ding kan si. Jesuh sin a phan dingmi ah kan ready lai. Sihmanhsehlaw nifatin tein rian kan ṭuan lai. Cun khatalei ah a chimmi ah temple ah mi a borhhlawhmi pa miṭhalo pa a dir te lai tiah chimmi um ti. Cun ahcun tu i Dormandorok dinhmun ah pe ta temple ah khan false prophet a ral te lai timi chimmi zong um. Cun a dang kan ruahchanmi cu ti ti sakolh kan timi 666 timi zong kha Revelation chapter 13 ah a chimmi ah technology ahcun the global market control system a um te lai. Mah nih khan global digital ID biological ID system kha an hmang te lai. I globally that connection ti a um te lai timi vialte kha tu kan zoh tikah tu AI ti bantuk a chuak cang. Ti alternative intelligence phunphun fimnak kha karh tikah computerized system khan minung hna kan fim deuh tu UN zong nih an ceih lenmi cu leadership hi AI nih hin ti rak kan hruai selaw minung hnakin bias um lo deuh lai timi khi an chim cang i ti a cheu nih cun cun computer hnaṭuannak zong tampi kha tu i Elon Musk te zong an chim i AI kha tampi hna ṭuan rian a ṭuan tikah cun unemployment tam tuk a cang la um lai. Mah tikah cun tu universal income zong kan pek a hau lai ti men tu an chim i zong nan thei ko lai. Chim ding cu tu hi a donghnak le Israel he cun vawleicung donghnak Third World War hi vawlei Israel he cu a pehtlai hrimhrim mi cu a ra te lai ti cu Third World War si lo zongah hi a donghnak lei ah ral pakhat cu ti tu Israel he pehtlai in ral cu chuak te lai timi cu Bible prophecy rak chim ciami si ko. Zeitik a si te lai amah hlan ah ral dang kan tat vawleicung ralpi kan ngei lai maw? Ngei lai lo maw ti cu kan chim kho lo natein there will be war against Israel. Hmailei ah a ra te lai timi cu chim khawhmi si ko Bible prophecy ning tein no. Tuan deuh ah khan amah Israel a dirpitu deuh deuh kha cu na van chim i amah Hamas lei kam mi te thazaang rak pe i zenkuan lei si zong ah a rak pemi thazaang hnulei in a rak dirkamhtu hi teh an um amah Iran hrawnghrang deuh hrawnghrang deuh lawng khi an si hnga maw amah Muslim paoh amah Muslim phun hnih chung i mi an lung an ruannak ding ah a kemkip cio in an rak bawmh cio ko. Turkey te zong hna an si zong ah ti khi van chim awk. Atu Hamas khi cu zei si ti cun annih khi terrorist organization tiah US, Canada le EU pawl nih an chimmi si. Natein tlawmpal kan kan thleidan thiam herhmi cu Israel Palestine a ṭantu vialte nih khin Hamas khi an ṭan lo. Kan thleidan thiam hau mu. Cu Palestine West Bank i control tu cu tu ti President Jason Arafat nih a rak dirhmi PLO Fatah organization nih control mi PLO nih khin West Bank khi an control. Israel Palestine ram pumpi nawlngeitu taktak khi an cu anmah PLO deuh khin si. Asinain tu Hamas nih cun Gaza Strip a hmete lawng khi a tlai. Tlaimi si annih khi an cawlcang ning khi tu arm group organization pakhat an si. 2006 ah kan i thimnak ah Hamas khan Gaza Strip cu an tei tikah 2007 tu tiang khi anmah nih an ukmi si. Ralkap nih an ukmi si. Amah Hamas a ṭantu hi cu tu Iran an si, sponsor tu khi. Sinain midang nih hin ramdang nih hin Hamas hi ṭantu taktak openly ṭantu taktak hi tu Qatar, UAE ti bantuk nih khin openly in cu tu bantuk an dir an cawlcang ning kha cu an ṭan ding khi vawleicung ah ṭantu taktak khi tampi cu ngei lai lo. An source cem cu Iran an si. Asinain Palestine lei ah a ṭangtu ti ahcun vawleicung ah tampi ṭantu an ngei ve. Atu Palestine a ṭantu cu Muslim Tu Hamas cu Muslim pawl hmanh nih khin tampi nih khan an ṭan lo cu. Tu Muslim Brotherhood in a rak thawkmi si. Muslim Brotherhood cu Egypt ram ah khin very extreme group an si ve cu. Hnanawhnak fakpi a pe tu an si ve. Mah tikah tu Hamas pawl nih khin Muslim Brotherhood Egypt ram i Muslim Brotherhood very extreme organization biaknak lei extreme organization kha cun i pehtlaihnak kha an tuah tuk ti lo. Yadi Egypt government he kha relationship tha te build up an duh caah khan si. Mah tikah chim duhmi cu tu Hamas organization, terrorist organization tiah US le Canada pawl an chimmi khi Muslim ram dih zok khi an support lo, an ṭanh lo. Asinain Palestine cu Muslim ram vialte khin an ṭan dih kan ti lai cu. Vawleicung Muslim ram vialte ngaw nih Palestine cu an ṭan dih, independent hmuh khawhnak dingah an ṭan dih. Cun Muslim lo zong nih vawleicung ram tampi nih khin Palestine nih zalongnak an hmuh khawh ding khi cu an cohlan mi an support mi si. Asinain thil pakhat cu Israel zong nih khin USA president vialte nih khin President Jimmy Carter chan in Bill Clinton chan ah Bush chan ah Trump chan ah an zuam lengmang mi cu Palestine le Israel hi i rem khawhnak ding a si. Cun an promote mi two state solution an ti. Palestine zong kha anmah independent government country si lai, Israel zong an si ve lai timi kha an ceih lengmang, an ceihpi lengmang i PLO nih khan a pom a pom cang kan ti lai cu pom ding kho ding dirhmun kha si cang a pom. Asinain tu Hamas nih an duh lo cu. Hamas nih cun Israel timi um kho lo an ti. Cuna Palestine ram kha tu Jerusalem kan capital city si lai, Gaza Strip, le West Bank le Israel ram khi mah khi Muslim ram pakhat kan dirh ding timi khi a si peng dingah atu Israel pawl nih khin zeiruangah Palestine pawl khi independent kan pek khawh lo ti si ahcun anmah thah na thah ding tiang khi hriamhrei an ngeih paoh i an hrawh khawh paoh ah Israel kha hrawh duhnak lungthin an ngeih chung paoh cu kan pawngkam ah independent ram ah an si kho lo timi kha an dirhmun si ve. Cucu nangmah keimah zong kan si ko lo. Cuti nangmah thattu ding kha na pawngkam ah hriam na pe bal lai lo cu, zalong te um khawhnak na pe bal lai lo cu. Mah kha vawleicung ah politically zaza ho zong nih kan ruahmi si. Cuman tikah khin Hamas pawl nih Palestine pawl nih khin a cheu nih khin tu tiang Israel ram khi kan ram tiah an ti lengmang tikah Israel a um lo timi existence kha recognize an tuah kho lo tikah cu Muslim then zong nih khin tu tiang khi tam deuh nih an tuah kho lo cu Israel ram khi mu ram pakhat tiah khan cun ani cu mi cu Jerusalem khua khi kanmah khua si kan capital si tiah an ti lengmang i cucaah cun zeiruangah President Trump nih Jerusalem cu Israel capital si tiah a thanmi kha dangdai ngai bantuk i kan hei ruahmi cu minung tampi nih kan rak ruah lengmang cu Jerusalem cu ziah Bible sung hmanh ah pei Israel pawl khuapi pei capital pei si cang cu si lo mei zeiruangah mah cu thil dang bantuk i thil thar bantuk in an ruah tiah kan kan hei ruah men lai na ten UNO zong nih khin Jerusalem cu ti centrally Palestine zong nih Jews pawl zong nih an temple zalong tein Pathian an biak khawhnak ah siseh tiah an rak ti lengmang mi si tikah khin an buainak kha Jerusalem City capital zong khi si cun a cheu nih khin Palestine pawl nih zalong tein independent Israel State of Israel timi kha an cohlan khawh lo tikah mah kha tu tiang khi an buainak an buaihnawhnak cem khi a si. Si, ṭha tuk na van chimmi chungah fiang ngaingai. Van peh chap rih ka duhmi cu vei ah Israel an buai paoh America nih van telh awk ṭha lengmang lo hi. Cun ramleng buainak a tam deuh paoh ahhin rampi cel deuh zong an si ah hriamnam ṭha cio Middle East lei hrawnghrang mu an buainak ai tel paoh ahhin American hi van telh chih lengmang awk ṭhat lo ruangah hin American lei kam zong kha van pet chih van cawh chih ning la ci te phulh bantuk in van phulh chih ning la. American ram cu American cu vei ah Republican pawl nih an hruai ahhin ramleng lei hi a dai deuh ko ti khin ma nangmah nih na ruah maw? D pawl nih an hruai ko ahhin dah ram a dai deuh ko ti khin dah? Donald Trump cun keimah lawng hi president USA president ramdang ah ral a chuahter lo tu ka si a ti. Si Vawleicung ah si khattelei khattelei si ko cun Bush te zong nih khan Iraq ah ral an rak chuahpi dih. Republican lei in si. Cucaah cun khattelei khattelei vawleicung ah ral a rak chuahpi tawn i, i Republican atu zei ho an si zongah a biapi ngaimi cu an president kha very strong president America nih kan herh deuhmi si tiah ka ruah. Democrat si zongah Republican si ah pumpak kha tampi aa sang i ti. Pumpak nih global power, globally thluak lei intelligence zongah siseh, ralṭhatnak lei zongah, leadership lei zongah global role player khotu kha hruaitu kan ngeih kha biapi ngai tiah ka ruah. Mah lo cun lawdor ngai i kan hmuh si cun vawleicung nih khan American kan ṭih lo cu ti. Tui Donald Trump a lal lio kha cu Kawlram lawng khan zeimawzat cu an rak an zeuh ngai ti an chim i ti. Cun Kim Jong Un zong kha nuclear test ti bantuk kha a tuah lem lo cu anih Donald Trump lal lio kha mu. Mah tikah khin atu Hawan si zungah biapi nga cu America hruaitu president cu global leader bantuk in tu cu dirhmun an dir tikah very strong leader kan herh. Fimnak lei zongah siseh cun politics lei zongah le leadership lei zongah khin global influencer deuh kan ngei si cun vawleicung nih khin tampi kan i miak phah lai ti khi ruahnak cu ka ngei. Sinain Republican maw Democrat ti cu si Hawan si zungah ral kha an rak chuahpi pah tawn tikah hodah tam deuh lai ti kha statistic data kan phu lo ahcun si a cheu nih Donald Trump nih cu keimah lawng hi ral chuahpi lomi ka si tiah chim le nih si mah cu ser a si. Si si si. Vei ah makha lei kong American lei kan van pi lalo lio ah khan van pe chi lalo si lo. Nai tan ah khan the speaker of the house hna kha thlak le chuah le rian chuah hna kha van um tikah khan makha an chuahnak kong kha mipi mipi tam deuh nih cun an chuah ti lawng kan hei theih le a chung thilri taktak ah nangmah nih na hei purh dah khomi ah zei bantuk ruang thla si amah Republic kan lei nih leirawi deuh ma si ma amah Democrat lei nih atu thimnak kongkau lei a van nai cang tikah hin zeitin khin i tuaitam amah party pahnih buainak ruang hin ma si hnga ti khin nangmah nih na hmuhmi na ruah si maw? Atu speaker an phuahnak kha party pahnih kong si loin amah Republican Party chung kong ah a si. E te speaker an thim lio zong kha an buai ngai kha mu. Anmah Republican chungah a duh bak lomi a cheu khin um cu tlawmte an si nain. Cun Democrat pawl nih khan minung 200 leng kha Congress ah an ngeih ve tikah Democrat nih cun ho an si zong Republican paohpaoh kha speaker an duh ve lo cu. No an ti lengmang kan kuat mi ah an thlak lengmang. Cucaah khan tu minung pariat tluk nih khan hnak i tam deuh nih khan Republican chung nih speaker kha an duh lo cun an thlak khawh lengmang cu. Cucaah tu nain buainak cu tui Democrat, Democrat pawl nih an propose mi tu bianabia ah bill tangka tampi hman ding ti bantuk Ukraine caah tangka tampi an pekmi le atu government shutdown deng si budget an tuahmi pawl kha a tam tuk. Mah kha ti atu Florida i congressman pa kha resolution a chuahpi tu cu si a chimmi kha mah ti speaker pa hi Democrat pawl minung a si tiah accuse a tuah kha mu. Mah tikah Republican chung lila nih khan a si bak ko, mah pa hi a strong lo kan ti lai cu. Republican conservative ah strong lo tuk ee, strong deuh kan duh tiah an ti ruang khan cu Republican cheu nih khan tlawmte nih khan an rak kan kuat ve tikah Democrat vote he cun an thlak khawhnak kha a si. Cucaah party pahnih kong si loin mah Republican kong ruangah khan Republican pawl nih anmah speaker kha anmah nih an thlakmi si ko. A si ahcun teh atu hi Speaker of the House cu i mi cu minung te an thim ṭhan deng cang ma? Cun an thim dingmi hi teh mah khoika lei mi zei bantuk deuh thla an zohmi si le amah Democrat lei ding ma kai ding si le Republican lei ding kai ding si te hna. Cun Atu kha van tel chih van tel chih lawlaw ka duhmi cu mah bantuk i phuah tongmi hi amah lawng ma atu voi khatnak si hnga, a hlan ah minung dang hna an rak phuahmi hna mah bantuk um el cang maw tiah mipi nih theih awk ṭhami te chim chih lawlaw te. Speaker an phuahmi hi a hlan ah um bal maw ka check bal lo i ti. Ka theih ning ahcun amah lawng hi si. Amah lawng hi si ko ka theihmi ahcun maw. Cun na hal hmasak mi kha zei kan ti cu? Minung hi atu amah aiawh ah minung an thim thim ding si cang maw? Cun zeitik hrawng an thim te lai i amah di lei maw kai te lai maw ar lei thla kai te hnga tiah. Atu kha de an thim dingmi ah khan Jim Jordan kha anmah lei ah Republican nih cun candidate ah aa phuang ve. Donald Trump zong nih khan ka endorse tiah a chim cangmi si. Tu an zohmi cu anmah conservative le strong deuhmi atu Florida i Congressman pa pawl nih an support khawhmi tui speaker pa nakin kha a strong deuhmi conservative deuh kha an kawl deuhmi cu si. Jim Jordan kha he's a very conservative le Trump supporter zong a si ve. Amah zong Trump ka support ti mah ti kha khan midang kha popular ngai cu an um lem lo. Ani khi Jim Jordan khi tu hlan lawng khan very popular i lau bia chim kho ngaimi a ralṭha ngaimi ve si. Midang khi atu tiang cu very popular in competition kha cu um rih rua lo ka ti. Minung tam deuh candidate zong um kho. Cun candidate kha tam deuh an um si anmah chung an i hngih lo si cun atu speaker an thim tikah Republican lawng nih an thim kho lo cu. Majority cu sinaten tampi an si lo tikah tlawmte lawng an si tikah kan tlawmte lawng in Democrat an tam deuh tikah i anmah pahnih ti bantuk kha si kho lo, pakhat lawng kha candidate kha an vote hau. Nga tikah an dihlak Republican pawl nih a dihlak nih a lungtlin khawhmi kha a si lai maw timi kha tu cu a si. A rau hlan ah an vote te ko lai. Jim Jordan tu congressman kha tu tiang cun candidate ti aa chim cangmi cu si. Si. Khatiang kha American lei siseh law vei ah biaruahnak zong nazi pakhat leng si. Vei ah Israel le Hamas an buainak kongkau khan a van kir cang si law makha chungah nangmah nih kan helmi chungin mi hi van chap chuan awk ṭha ko timi ah a donghnak lei van chim awk ṭhami a si. A donghnak ah ti. Okay. E atu se vawlei cungah ho zong nih khin cohlan khawh lomi cu terrorism kan ti lai. Ral cu i tuk phung a si ko kan ti lai vawlei cung a si tikah. Nate Hamas nih an tuahmi, ISIS nih an tuahmi ti bantuk kha vawlei cung hohmanh nih cohlan khawhmi si lo. Civilian building bomb phuah ti bantuk cun nu ngakchia le nu pitar putar cungah dawh lo i tuahmi ti bantuk kha vawleicung nih hohmanh nih cohlan khawh lomi a si. Cun especially Al Qaeda nih 9/11 New York World Trade Tower an hrawh hnu cun ISIS a chuah hnu hoi hna cun vawleicung pumpuluk hin terrorist an huat tuk. Terrorist ta le political movement kha an huat tuk. Cucaah cun tunai i Hamas nih an tuahmi kha terrorist style in phun kha si loin anih an tuahser ning kha vawleicung vialte nih an mawhchiatmi si ma bantuk behavior kha a ṭha lomi ti kan theih a ṭha. Cun a pahnihnak ka chim duhmi cu atu Israel cu Bible zong nih khin pray for the peace of Jerusalem ti Jerusalem ca thla cam ti bantukin Pathian Bible chungah rak thimmi a si. Vawleicung miphun tampi lakah Pathian kha vawleicung ah rat tikah Bawi Jesuh rak rat tikah miphun pakhat chungin a rak rat hau. Mah ca cun Abraham rak thim i Abraham nih ci rak thlahmi a si. Cun ram zong khi a thimmi ram a rak si. Vawleicung Bawi Pathian nih amah bak nih a sermi vawleicung ah a ke in rak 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 pal ding kha a thimmi ram a si tikah kan i zumtu pawl nih thla kan campiak a herh. Cun ka Israel miphun kan ṭanh ruangah si loin hika Pathian nih a thimmi ram a si caah maw miphun an si. Cun Palestine zong cu kan huat ding zong a si lo i anmah Palestine zong cu minung an si, Pathian nih mui a sermi an si tikah tu bantuk i buainak khoika chuah tikah kan i zumtu nih cun khattelei khattelei ca remdaihnak ca thla kan cam a hau. Cun kanmah zong nih kan cawn ding cu vawleicung ah tu i Kawlram ah kan buai cuahmah lio si tikah hi buainak nih hin zumtu kan nunnak kha a kan tei lo ding kha biapi mi si. Lungretheihnak le bia a chiami lawng te hin cun tu bantuk bia um tikah khin kan i fimkhur ngai haumi cu Kola hala tarin kan ti la cu. Cun Kawl mawl an chim i conspiracy video clip ti bantuk i kuat lengmang khi hman lo ding kha ṭha. Cun a taktak a simi zong atu zong kha Israel pawl nih an chuahmi cu Hamas nih Israel nih civilian building pawl ah kah a si cun hostage an tlaihmi kha kan thah lai i kan thah lio te kha video kan thlah te lai an ti. Cucaah cun cu hika bia ngaitu vialte ka cah duhmi cu online social media kan hmang dih tikah mi hngawng an tan lio ti bantuk kha i kuat sawng ding si lo. I kuat ding si lo mah bantuk kha maw. Mah kan kuat ahcun anmah i an duhmi kha Hamas pawl nih an duhmi kan tuah piakmi a si. Ṭih hna seh timi kha terrorist nih cun a holhmi cu terror timi cu ṭihnung hmangin ṭihnak kha hmangin mi tei a duhmi an si. Mah tikah terrorizing mipi kha lungretheihnak ṭihnak kha an chuah i mah tikah khan rak kan ṭih seh kan bia rak kan ngai seh timi kha an weapon an hriamhma an hriamhrei si. Cucaah cun annih bantuk i an hmanmi ah khan kan i tel lo ding kha a biapi. An hngawng tan lio, an thah lio thisen he ti bantuk kha social media i kuat lengmang kuat lengmang ti bak ka hman ding si lo. Te pandemic lio ah khan text message tam tuk mi nih a kan kuat i a dik le dik lo ti zong theih lomi tam tuk khi text message hoi na kan kuat ti bantuk kha kan hman lo ṭha lai mi nih maw. Cucaah khat le khat thazaang i peknak le thil ṭha mi tu kha bia kan i ruah kha ṭha. Cun bia a um tikah khin vawleicung thil a kalmi ah bianabia vawleicung donghnak a si lai maw, ralpi voithumnak a chuak lai maw ti bantuk zong khi i mi cheu nih khin an duh paoh chim hmangmi khi um. Mah khi political analysis tuah kho lomi globally biblical perspective nih Bible nih a chimmi chim kho loin cun ti global thil a cangmi real world story he history he tuaktan kho loin a cheu nih khin thil pakhat kha mah cu mah cu si lai ti an ruahnak in chim man nih khi kan i fimkhur hau. Mina Saddam Hussein kha ti ti 666 a si lai ti bantuk, Obama si lai ti bantuk, Stalin kha si lai ti bantuk maw? Mah bantuk kha kan chim kha a ṭha lo. Mi lungrethenak kan pek. Cun cu Bangladesh ka kal lio ah Bawm kan unau pawl cheu kha kan va leng hna i lo kaupi an tuah lem lo rian kaupi tuah lomi an um cu an dihlak cu si lo ti. A cheu kha kan hal i ziah lo rian nan ṭuan lo ram ṭhapi nan ngeih ko hi ziah rawl ei ding nan ngeih ṭung lo kan ti. Ka philh khawh lomi cu lo tuah khom hau lo boisu hong ot rawh an ti ti ani bawm holh si mah kha. Lo tuah hau lo rian tampi ṭuan hau lo boisu ra a ra zau lai i zeihmanh kan tuah hau lo ti bantuk cawnpiaknak kha khi vawleicung thil a cang cuahmah lio kha kan lungre thei cio kan lung kan lung nih a siaherh cio tikah khan kan i fimkhur hau. Kawlram ah thil cangmi zong siseh vawleicung thil cangmi zong seh kan i zumtu cu zei bantuk dirhmun zongah hnangam dai tein nun khawhnak kha Jesuh Khrih ah kan nunnak kha vawleicung politics ah um lo Jesuh Khrih ah kan nunnak kha thu in a um cang timi si. Cucaah cun Pathian i remdai te nun khawhnak kanmah pawngkam ah Khrihfabu unau chungkhar ah hnangam dai te kan nun khawh ding le vawleicung zei bantuk dirhmun zongah Thessalonika cakuat pakhatnak a ngan panga hleinga hleiruk in kan rel tik zei bantuk dirhmun zongah give thanks lawm lunglawmnak bia chim peng u thlacam peng u ti kan i zumtu cu zei bantuk vawleicung tuanbia thlen zongah kanmah family chungkhar miphun Kawlram ah vawleicung zongah Pathian sia lunglawmnak bia kan chim peng lai kha le kha thazaang kan i pe lai thachiatnak ṭihnak phannak kha kan i pek kan i chim lengmang si cun tu pandemic hoina ruang khan vawleicung ah mental illness hoina tam tuk a chuak timi si. Cucaah tu a lungre theimi ma khi ca tampi rel kho lomi zong siseh cun khoika zong ah va siseh ti ca rel khomi zong siseh bia kan i ruahmi kan chimmi kan ṭhut hmun ah seh kan biakinn chungah Khrihfabu ah kan i hawikomnak ah seh social media ah seh a ṭhami thazaang petu lawng kha tampi bia kan i ruai kan i pehtlai thazaang kan i pek ka biapi mi si. Cucaah vawleicung cu tuanbia kan zoh tikah tuanbia a dong vawleicung donghnak ding Bawi rat ṭhannak ding kha an ai te ti cu fiang tein kan chim khawh mi si. Tu Mathai 25 chimmi khi tampi a phan cang. Cucaah cun thil a phan rih lomi um natein bianabia taten palan sak te lai ti bantuk khi mah pawl khi rapture Bawi rat hnu zongah tuah khawhmi cang si kho mi si. World War Armageddon Armageddon World War ti bantuk a ra a cang kha la ṭhan lai timi zong khi Bawi rat hnu ah cang kho mi si. Mah kha a cheu nih cun rapture hnu ah mah khi Armageddon War ti bantuk Gog and Magog War ti bantuk a cang te lai timi ruahnak an chim. Mah ruah cun zeitik caan zongah tu hi Bawi Jesuh ra ṭhan kho cangmi dirhmun ah kan dir cang timi khi a si. Cucaah cun kannih khi zeitik caan zongah ready, ready to go home. Kan Pathian sinah phan ning kha kan ready peng hau. Kan pawngkam mi caah Jesuh dawtnak le ṭhatnak tu kan chim lai. Thazaang petu lawng kan chim peng ding kha ka chim duhmi si law. Cu zat cu tuzaan ah salak ngaitu vialte cun Pu Van Ni le nangmah le tu lungmili post ca zongah tampi ka lawm. Miphun hawidawtnak ca le zawnruahnak ca i nan tuahmi ca Pathian nih thluachuah in pek ko hna seh nan dihlak in. Kan i lawm, kan i lawm. A rak zohtu vialte hna zong kan i lawm tuk. Hika sayapa nih a kan chimmi bia hi atu donghnak ah biatlang pumnak van chimmi cu nitin na nunnak ah nangmah kha ready tein um peng ding tu kha a van chim i zei bantuk pawngkam ah vawlei thilri harsatnak ton zong ah khan mah kha ready peng si ding kha a chimmi si kan lawm. Cun hika hin comment ah Kawlram kong te a rak khel ding nan timi pawl zong kha caan um te tik ah khan tuzaan cu kan tlangtar deuh kha Israel le veibuai deuhnak si ruang khan kan hel lo i rak kan ruat thiam u law hmailei ah kan sayapa nih caan a kan pek khawh si le hika i nan van ṭialmi tete zong Kawlram kongkau kha hel khawh kan rak zuam te lai tuzaan a rak kan zohtu siseh hika caan a kan petu kan sayapa nan cungah kan i lawm i ti kha tuzaan kan biaruahnak cu mah vial khan van siseh ti kha chim ka duh. Right, God.